Prezidente Repúblika José Ramos Horta tulun oan-kiak na'in-tolu hanesan biin-alin husi munisípiu Bobonaro, postu administrativu Maliana. Oan-kiak na'in-tolu ne'ebé hetan tulun husi Xefe Estadu maka Madalena Moniz ho idade 14, hanesan oan dahuluk, Cesaltina Moniz ho idade 8, oan daruak, no Rufina Moniz oan ikun. Sira na'in-tolu ne'e moris mesak hanesan orfanatu tanba sira-nia inan-aman mate hotu ona dezde tinan 2018, bainhira sira sei ho idade ki'ik hotu. Prezidente José Ramos Horta haruka ekipa sosiedade sivíl apoiu sosiál, SAS, ba halo identifika labarik na'in-tolu ne'e, no deskobre katak sira na'in-tolu nia inan-aman mate, sira-nia idade sei ki'ik, no la iha família ruma mak tau atensaun ba sira durante ne'e. Hafoin identifika, PR Horta orienta ekipa sosiedade sivíl apoiu sosiál lori kedas labarik na'in-tolu ne'e ba Dili hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta. Prezidente Repúblika hakarak biin-alin na'in-tolu atu hela iha Dili para bele hatama sira ba eskola, maibé infelizmente sira na'in-rua feto boot rejeita. Nune'e iha loron 29 fulan Abríl tinan 2023, ekipa sosiedade sivíl no apoiu sosiál liuhusi asesór Quintiliano Moniz lori hikas labarik na'in-tolu ne'e ba Maliana, inklui lori ho nesesidade bázika no sasán uma laran nian hanesan kama, kadeira, bikan, kanuru, kolxaun no roupa balun hodi fó ba sira. Tuir asesór Quintiliano Moniz katak, Xefe Estadu sei esforsu atu lori labarik ne'e ba asrama ka konventu, hela ho madre sira iha postu administrativu Lolotoe, munisípiu Maliana. Ne'e mak Prezidente hatete dehan, fó hela mensajen ba ha'u dehan, ó bá lori labarik na'in-tolu ne'e bá koordena kedas ho madre, ha'u importante ba ha'u ne'e sira na'in-tolu tenke ser eskola. Hela ho madre, kria kondisaun ruma ba sira, haree sira-nia futuru. Ida-ne'e mak importante. Ohin hanesan loron espesiál ida mai ami suku Leber, tanba Na'i Prezidente, i durante ne'e kuidadu ona no haree ona ami-nia bei-oan ka labarik na'in-tolu ne'ebé durante atu besik fulan ida. Maibé iha altura ne'ebá, labarik na'in-tolu hanesan labarik oan-kiak tebes duni. Tanba inan la iha, i aman mós la iha. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós fó apoiu nesesidade bázika ba komunidade vulneravel sira, hamutuk uma-kain 60 iha suku Leber, munisípiu Bobonaro. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.